M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi m'moyo mwanu mudayamba mwafunsapo funso lonena kuti Ambuye mwachitiranji? Ambuye mwaloleranji? Kuferedwa, kuchotsedwa ntchito, kupezeka ndi matenda amene sitimayembekeza, kuonongeredwa mbiri when you are just innocent. Even if you've never gone to school, you even ask God in English, Lord, why me? And the question, why me, is the mystery of our faith. N'chifukwa chake tsiku la lero, mkatikati mwa chikondwerero cha Christmas, mpingo watipatsa kuti tikondwerere Tiana Tosaipa Konse. Ena amatanthauzira amatero kuti chaka cha Tiandala kwanji. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 28 December chaka cha 2023. Tangotsala ndi masiku atatu kuti timalize chaka ichi cha 2023. Moyo wanu, moyo wathu, moyo wanga wakhala otani? Tichilole chaka chimene tikuchita tsiku la lero chitithandize kusinkhasinkha za mmene tachikhalira chaka cha 2023. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 1 ndime ya 5 kukamaliza, kukafikanso mutu wa 2 ndime ya 1 kulekeza 2. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Mushane wa Holy Childhood kuchokera ku St. Bernadetta Parish, Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo 124. Mzimu wathu udawonjoledwa ngati mbalame m'manja mwa osaka. No matter how tough the situation is, no matter how low the chips may be, Mulungu wathu alipo adzatombola in all the traps which the devil and his angels are setting before us. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu wa 2 ndime ya 13 kulekeza 18. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu akalata yoyamba ya Yohane. Uthenga umene titamva kwa iye ndipo timaulalika kwa inu ndi wakuti Mulungu ndiye kuwala, ndipo mwa iye mulibe mdima konse. Tikanena kuti timayanjana naye pamene tikuyendabe mdima tikunama, ndipo zochita zathu zosagwirizana ndi zoona. Koma tikamayenda kuwala monga iye ali kuwala, pamenepo tikuyanjana tonsefe, ndipo magazi a Yesu mwana wake amatisuka ndi kutichosera tchimo lililonse. Tikanena kuti tilibe tchimo tikuzinyenga, ndipo mwa ife mulibe choona. Koma tikamavomera kuti ndife ochimwa, Mulungu amene ali okhulupirika ndi olungama azatikhululukira machimo athuwo, azatiyeresa ndi kutichosera kusalungama kwathu konse. Tikanena kuti sitidachimwe tikumuyesa onama Mulungu, ndipo mawu ake sali mwa ife. Inu ana anga, ndikukulemberani zimenezi kuti musamachimwa. Komabe wina akamachimwa, tili nayo Nkhoswe yotinenera kwa Atate, ndiye Yesu Khristu amene ali olungama. Iyeyo ndiye sembe yopepesera machimo athu, ndipo osati athu okha, komanso
a anthu apaziko lonse lapasi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wathu ndi Mateyu 13 kulekeza 18. Atapita akatswiri nyenyezi aja, mngelo wa Ambuye adaonekera Yosefe m'maloto namuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayi ndi mayi wake uthawire ku Egypto. Ukakhale kumeneko mpaka ndikuuze, popeza kuti Herode akufunafuna mwanayo kuti amuphe. Apo Yosefe adadzuka usiku omwewo nkutenga mwanayo ndi mayi ake nkupita ku Egypto. Adakhala kumeneko mpaka Herode atamwalira, kuti zipherezere zimene adayankhulitsa mneneri kuti, ndidayitana mwana wanga kuti atuluke ku Egypto. Herode atazindikira kuti akatswiri nyenyezi aja adampusitsa, adatuma anthu ku Betelehemu ndi ku midzi yonse yozungulira kuti akaphe ana amuna onse a zaka ziwiri kapena kupyolerapo. Zaka zimenezi adawerengera potsata mmene adamvera kwa akatswiri nyenyezi aja za nthawi imene iwo adayiona nyenyeziyo. Pamenepo zidachitikadi zimene mneneri Yeremiya adanena kuti, mawu akumveka ku Rama, kulira ndi kubuma kwambiri. Rakele akulira ana ake, akukana kuntonthoza chifukwa ana ake asowa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Chaka cha Tiana Tosaipa Konse, monga ndanenera ena amatchula kuti chaka cha Tiana ta ndala kwanji. Ena amateronso mokokomeza kuti chaka cha munderanji. Titha kusankha, koma chachidziwikire nchakuti we are commemorating the feast of the Holy Innocents. Mwina funso limene tingakhale nalo kuti nchifukwa chani mpingo umaganiza bwanji kuti anthu tili mkatikati mwa chikondwerero chonena kuti Ambuye Yesu wabadwa, lamulo lidatuluka, awerenge anthu onse, wabadwa, mfumu ya mafumu. Mkatikatimo mukubwera zaka kuphedwa kwa Stefano, lero tikukamba za kuphedwa kwa Tiana, Tosaipa Konse. Chimene mpingo ufuna utiphunzitse, chimene mpingo kuyankhula kwa ife ndi chani? After saving the life of the baby Jesus, wouldn't God notify the parents of these children? Why did God permit the Holy Innocent to suffer? And why does God allow the innocent to suffer? These are some of the questions that we normally ask when the chips are down. Awa ndi mafunso ena amene timafunsa zinthu zikakhala kuti zatithina. Monga ndanenera poyamba, how many times ndakhala ndikudzifunsa? How many times inuyo mwadzifunsa? How many times Tosefe timadzifunsa? Ambuye, moti ndiye khaya amatilipirira school fees, tamuchiritseni. The moment you finish that prayer, the man is dying, the lady is dying. Ambuye, ndi uyu amene timadalira mmudzi monse muno, akamwalira uyu zinthu ziti munthu jankumwalira. Anthu timadzifunsa kuti kodi Ambuye, where are you God? Zivomerezi zikamachitika nkuona anthu osalakwa akuphedwa, ngozi zapansewu anthu osalakwa nkumaphedwa, nkhondo zosiyana-siyana anthu osalakwa nkumaphedwa. Brothers and sisters, this is the problem of evil. Chimene mpingo kutiphunzitsa tsiku la lero, poyambirira ufuna tionetse kuti moyo it's a mixture ya joy and sorrow. Mkatikati mwa chikondwerero chonena kuti Ambuye Yesu wabadwa, tikuchitanso chaka china cha Tiana Tosaipa Konse tikuphedwa. Umu ndi mmene moyo lili. That's the mysteriousness of life. Ndi zosamvetsetseka za moyo. Kumapeza kuti lero takondwa, zonse zikutiyendera, ndalama zilipo, banja likuyenda bwino, nsembe kuyenda bwino. All of a sudden, china chake chabwera mmoyo mwathu nkutikhumudwitsa. Okondwa uja nkumalira ngati Rachel ku Rama. Nthungululu zimayimbidwa pa nsembe zija, anthu lero nkundinyoza. Chikondwerero nali nacho lero nkusandulika chisoni. This is the mystery of life. Tizikhala okonzeka. Ndikakondwa ndidziwoti mawa nditha kulira. Paradoxically, pamenenso ndikulira, I should be ready. Ndikupekhala ndi chikhulupiriro mwa Mulungu kuti mawa ndithanso kukondwa. Tilipo anthu ena
timafuna tizingokondwa, kukondwanso. Life doesn't go like that. There is dignity in suffering. Koma salipo anthu ena amafuna azingolira kudandaula. Ife adachitika chakachatha kwawo. I'm not trying to insinuate anybody. Koma tikalira tikuyenera titonthole moyo nkumapitirira. Ndedere okumana nawo muli bwanji tikhala bwanji ife mesa pajamuna athu adamwalira, ife mwana wanga adamwalira, ine makolo ena atu akulukulu ali zaka 50, makolo adamwalira ali ndi zaka 7 mpaka pano akadalira. Ine ndino amasiye amaine mulira mpaka liti. I'm saying life is a mixture. Joy and sorrow they can embrace. Pamene pali chimwemwe pamatha kupezekanso chisoni, ndipo pamene pali chisoni pamatha kupezekanso chimwemwe. Brothers and sisters, our lesson number 1 is moyo umayenderana mavuto ndi chimwemwe ndi mavuto. Chachiwiri chimene akufuna atuonetse ndi m'bado wathu mmene tikukhalira. Our society makono ikukhala ngati yapanga canonize and accepted Herod as a patron saint. Kuti tikamatoera wathu nkhoswe yathu ambiri akukhala ngati ndi Herode. Ambiri tikumapeza chimwemwe. We are living in a culture of death where the unborn are being killed as unwanted. Mothers, fathers, the society has joined hands killing the innocent. Titha kumva chisoni, titha kukhala ndi mafunso. Komatu pakati pathu zikuchitika. Zipatala zamangidwa. Ana osabadwa akuphedwa. Mabungwe abadwa. Ndikamba pano ena amanga zinyumba chifukwa chonena kuti amagwira ntchito yopha ana amene sanabadwe. Ena ali ndi magalimoto tukamba pano. Ena ndithu tikamaona maperfume zakudya zonona mapevupevu koma ntchito imene akugwira killing the innocent. Ndifa ngati timakondwera pamene ena osalakwa akuzunzika. Ena adatumiza ena kundende deep down akudziwa kuti munthu uyu ndi osalakwa. Ena apha anthu osalakwa. Ena aononga mbiri ya anthu osalakwa. Ena achotsetsa anthu onsalakwa unsembe, usisteri. Ena achotsetsa ena ntchito kwapanga demote. Kodi tikusiyana bwanji ndi Herode? Tikusiyana bwanji ndi anthu amene amasautsa anthu osalakwa? Tiana Tosaipa Konse tikutipanga challenge, tikutikumbutsa, tikutipempha, tikutiphunzitsa kuti titenge gawo polimbana ndi nkhalidwe obweretsa chipwirikiti chotsutsana ndi zimene zimalimbikitsa moyo. The killings of the holy innocent are teaching us that in the plan of salvation, God has designed to save us through the cross. Kuti pambiri ya chipulumutso Mulungu adakonza kuti nzosatheka kulandira moyo osatha, nzosatheka kukhala ndi mtendere, nzosatheka kukhala anthu okondwa ngati tikukana kunyamula mtanda wathu. Nchifukwa nthawi zambiri ife Akatolika timayimba inu nonse muli olema, inu nonse muli olema, bwerani kwa ine ndidzakulimbitseni. Ndi mafika chorus yake, limba mtima mbale wanga, ponyamula mtandawo. Tili ndi mitanda yosiyana-siyana. Ena mtanda wathu ndi ana athu, ena mtanda wathu ndi amuna athu, ena mtanda wathu ndi akazi athu, ena mtanda wathu ndi ansembe athu, ena mtanda wathu ndi akhristu athu, ena mtanda wathu ndi abwana athu, ena mtanda wathu ndi antchito athu. The question is, how ready are we to embrace our crosses? Ambuye amatitsimikizira sapereka mtanda umene ndi olemera kuti sitingathe kunyamula. Amatipatsa zipangizo zokwanira kuti ife tunyamule mtandawo. Ndipo potsirizira chaka cha Tiana Tosaipa Konse chikutikumbutsa kuti it doesn't demand much to save God. Sizikusowekera kukhala ndi zaka zambiri, sikusowekera kukhala ndi zochuluka, sizikusowekera kukhala ndi zinthu zambiri, kapena kudziwa maphunziro akuya kuti ndintumikire Mulungu. Paliponse pamene ndayimapo ndipo okwanira kuti ndintumikire Mulungu. Chilichonse chimene ndili nachocho nchokwanira kuti ndintumikire Mulungu. As little as they were, ena zaka ziwiri, ena miyezi iwiri, ena tsiku limodzi, onsewo adachitira umboni Yesu Khristu amene tikumkondwerera kuti ali pakati pathu. How ready are you? How ready am I? How ready are we kunchitira umboni Yesu Khristu? Kuntchito kwanuko, kukwaya kwanuko, musembe wanuwo, kulikonse kumene mungadzipeze, it's enough to save Jesus. It's enough to preach the gospel. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero m'malo momafunsa kuti why me, as it were, why these holy innocents, kuti tizikutumikirani mu nyengo zimene takumana nazo, mavuto athu, misozi yathu,
kulira kwathu, matenda athu, kuponderezedwa kwathu, kutithandize kudziwa mphamvu yanu. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.